Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahwa tanyoe ka lheueh tabeuet thon lalu, ka meurumpok lom. Nyoe pengajian kedua, insya Allah. Bulanan, ya. Sithon sigoe beuet wai, thon lalu. Desember. Ya. Malam nyoe tacuba baca bacut, Bapak-bapak, dang-dang Isya, tentang sambungan uroe nyan, tapi dengan judul Taubat malam nyoe. Ya. Dalam kitab Minhajul Abidin itu dikatakan bahwa tanyoe meunyoe tatamong bak jalan ibadat, Bapak-bapak, nyan payah tamong rot pintoe taubat. Ya, jitaubat lé meu'en jih. Ya. Maka kan geupeugah lé para ulama bahwa faedah taubat nyoe na dua macam faedah jih. Pertama, supaya geutanyoe geubri taufik taat, ya, kekuatan sehingga tanyoe mudah talakukan taat, Bapak-bapak. Nyoe hana mudah, Bapak-bapak, brat. Meunyoe zikir 10 minét ka sakét kieng tanyoe. Tapi meunyoe cét langét, taduek 3 jeuem, maka bermasalah tanyoe, Pak. Ha, nyan peue sabab jih? Karena nyan pengaruh dosa. Itu ada hadis dalam tafsir Sawi, tertulis hadis itu bahwa seorang hamba itu akan dicegah, ya, dari kebaikan, karena pengaruh dari dosa-dosanya. Nyoe keuh nyoe masalah jih, Bapak-bapak. Jadi nyoe tanyong Teungku, lôn nyoe duek bak masjid dalam rangka zikir, dalam rangka pengajian, nyan siat ék lôn, tapi nyoe treb that lôn han sanggob. Tapi nyoe cét langét bak keudè kupi nyan, ék lôn hai, malah nyoe awai that itôb keudè beungéh keu awak meukat lôn. Pakon awai that itôb, eh? Ék lôn duek 3 jeuem. Peue beda jih nyan? Padahai kon tuboh saban, kieng saban, kan? Ha, nyan pengaruh dosa, Pak. Ha, jadi faedah taubat yang pertama, jeuet geubri taufik taat. Faedah taubat yang kedua, kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin, supaya diterima amal-amal ibadah sunat. Ya. Karena para ulama mengatakan, lagèe geupeugah lam Minhajul Abidin, lam kitab Tanwir Qulub dan lain-lain, ya, bahwa ibadah sunat nyoe geutulak, Bapak-bapak, han geuteurimong. Ya, ibadah sunat yang dipeubuet lé orang-orang yang mengabaikan ibadah wajib. Nyan geupeugah. Jadi, tanyoe sembahyang taraweh umpama jih. Sembahyang taraweh, bah 30 malam tajak, Bapak-bapak. Taubat huköm jih wajéb. Ka hana tapeubuet, Teungku. Nyang ka meubalek-balek nyan dalam beragama, cara beragama. Nah, cit lam gampông-gampông, ha, rutin nyan puasa sunat nyoe, puasa sunat jih, iktikaf, iktikaf, baca Quran. Tapi jak tuntut ileumèe fardhu ain ka han ék. Ha, di nyang jeuet-jeuet bèk peubuet, rutin tapeubuet. Nyang wajéb peubuet, hana tapeubuet, Teungku. Maka meubalek-balek nyan. Maka geupeugah lam kitab Hikam, Bapak-bapak, termasuk terlibat nafsu lam ibadat, yaitu gairah bak peubuet buet sunat dan hana gairah bak peubuet nyang wajéb. Nyan ka meu'en nafsu lam ibadat, ha. Ka bahaya nyan, Teungku. Jadi rutin baca Quran, rutin puasa sunat, rutin beuet tauhid, beuet ileumèe fardhu ain, ka hana rutin, Teungku. Ka keunan, nyan nafsu ka terlibat dalam ibadat. Ya. Baik, Bapak-bapak, ya. Jadi, dua boh disyariatkan, apa, faedah taubat. Kemudian, Bapak, tentang hukum, nyoe tanyoe ka sama-sama mengerti hukum taubat nyan wajib hukum jih. Kemudian, saboh teuk menyangkut ngon taubat nyang harus tanyoe pahami bahwa ibadah taubat nyoe ibadah istimrar nan jih. Ibadah apa nan jih? Istimrar, tetap apa-apa. Hana selesai ibadat taubat nyan. Ha, jadi hana habéh-habéh jih. Beda ngon ibadat puasa umpama jih, dengan ta berbuka ka selesai, ka seumayang meunan cit. Mungkin meunan pengertian jih, watée ka tasaleuem, ka selesai. Tapi taubat jih hantom pernah selesai. Baik, Bapak, itu hal penting yang harus tateupeue lé tanyoe. Dan yang selanjut jih menyangkut ngon taubat juga harus tacamkan, kata kitab Minhajul Abidin, termasuk ibadah yang sukar, Bapak-bapak. Hana mudah tacapai taubat nasuha nyan. Kadang-kadang beungoh ka taubat tanyoe ka tamoe-moe, poh 10 ka hanco lom, ah. Ka cok iku lom poh 10. Ha, kan? Jadi, hana mudah tapeulihara taubat. Maka, kan, dalam kitab Minhajul Abidin geuistilahkan dengan aqabah. Kon pasal taubat geutuléh. Aqabah taubat. Makna aqabah nyan, jalan yang sukar dilewati, ya. Nyoe kitab Minhajul Abidin Jawa geutuléh kan Gunong Manyang yang sulit tadaki. Ya, nyang keu nyan jih bèk taanggap enteng maksud jih. Ya, baik Bapak-bapak, talanjut lom. Taubat nyoe makna jih Bapak-bapak, definisi jih, apa, takrif jih beda-beda, tapi inti jih sama. Pertama, rujuk, ya, kembali daripada buet-buet yang bertentangan atau buet-buet tercela, kembali kepada buet-buet yang terpuji. Nyan makna taubat. Jih na lam, apa namanya, buet-buet yang bertentangan ngon syariat. Tapeubuet nyan lé tanyoe nyan bèk lé, takembali kepada buet-buet yang sejalan dengan syariat Nabi. Jadi, lam syariat nyoe jih saboh perintah, saboh larangan. Meunyoe hana tapeubuet perintah, nyan ka desya tanyoe. Meunyoe tapeubuet larangan, desya cit. Contoh, Pak, kan, hana taseumbahyang, nyan wajéb taubat, kan. Contoh lom, hana tabeuet, hana taikot beuet, hana tabeulajar. Beuet brat that wajéb, Pak. Ileumèe-ileumèe fardhu ain brat that wajéb jih. Sehingga para ulama geupeugah malah yang paling brat wajéb dari segala yang wajib itu belajar. Ulama geupeugah lagèe nyan karena hadis-hadis tentang belajaran brat tekanan jih. Lagèe tanyoe kheun sabe, kenapa? Carilah ilmu walau ke negeri Cina. Nyan dari TK tabaca hadis nyan, sebab ituléh bak bintéh sikula jih. Kaya, bukan dia, bak bintéh sikula TK ituléh, bak bintéh sikula SD, ya kan? Peue tuléh lagi, nah, bak bintéh, ya? Carilah ilmu walau ke negeri Cina. Awak tuléh keudroe, Cina keudroe, ilmu keudroe, Teungku. Maksud jih, Pak, awak tanyoe kadang-kadang di masjid gampông droe na beuet, han ék tajak, ma peubuet Cina, Teungku. Jadi, peue makna Cina nyan? Nanggroe jiôh makna jih. Jadi, bila memang nyang na pat beuet jiôh, wai neujak peugah lé Nabi. Nyoe bak jak nyoe ka masyarakat nyoe, masyarakat gampông lôn bak jadi kon inoe. Beu-o that, paih beu-o bak jak. Paléng-paléng meunyoe na beuet, Teungku, diantat. Ha, paléng-paléng ka keujeuet cit lah daripada hana. Ha, seharusnya jih nyan kon barang diantat nan. Ya kan? Dicari, ya, dicari. Malah na hadis, kali pernah tabaca, "Carilah walau engkau harus menyeberangi lautan api." Nyan desya berarti nyang tajak beuet, wajib taubat. Atau laén-laén, bak tapajoh riba, taganggu gob, lagèe nyang ka tamaklum, kan. Kemudian juga, na cit taubat kembali, Pak, dari sifat-sifat tercela kepada sifat-sifat terpuji. Ya, nyoe ka tingkat laén lom. Ata ladôm kan, sembahyang hana tinggai lé, puasa hana tinggai lé, nyan ka beres kan. Meuzina, pajoh riba, cit hantom keunong sagai, mabuk pih hantom. Cuman kan embong hana gadôh. Jamaah limong boh watée jak bak masjid, tapi kuéh hana gadôh-gadôh. Hanya ka taubat tingkatnya, berarti tingkat batin lah jih. Ya, Pak? Jadi, toh contoh, nyoe watée singkat, sebenarnya bah Isya, bah cit tabeuet, ditaurai, meunyoe hana singkat-singkat mantong, kan? Mungkin tanyoe ka mengerti cit seulapeh. Nyoe kitab jih nyoe di Aceh dan di Asia Tenggara nyoe yang paling terkenal Sairus Salikin. Nyoe nyang geupeugah detail, nah, nyang detail that lom nang jih. Kitab Ihya Imam Al-Ghazali, nyang khusus bahas bah nyan, nah. Ya kan? Contoh bak kon hubbud dunia, nyan bahaya that. Teuk teuka tasat tabeuet bah nyan. Ya kan? Apa namanya? Hubbul jah. Nyan penyakit ngeri-ngeri that. Galak that, Pak, kan, nan tanyoe na lam até gob. Nyan cukup bahaya penyakit. Hai boh lagée nyan, bereh teungku. Nyoe na droen bereh urusan, nyan kapré kupi teungku nyoe. Ya kan? Ha, ya. Nyan jah, bahaya that. Ha, nyan kan, mabuk keu donya, teukabô, kuéh, dengki, peue lom keunan tu kan. Nyan tabeuet mangat that, Pak. Peugadôh jih hana mudahan. Nyoe lam Tanwir Qulub, kamoe na beuet malam Rabu ngon dewan guru dan jamaah. Lagée penyakit jasmani jih. Jantong, paru-paru, ginjal, kana dum kan. Bak adat teungku, meunyoe hana dokto ahli han puléh jih. Bak adat. Keu jantong parah ka, dan tanyoe hana kenal ngon dokto jantong, bak adat hana puléh. Penyakit rohani lagée nyan cit. Bék pakai lagée nyan cit, leubeh-leubeh lom payah kheun. Ya kan? Karena jih menyangkut ngon jiwa, ngon roh, ngon nafsu, ngon batin, kan? Meujasmani payah puléh, nyoe hana dokto ahli, maka teungku penyakit batin dipastikan han puléh, walau engkau ahli ibadat. Nyan kheun kitab Tanwir Qulub. Malah, Pak, na cit tanyoe, makin le ibadat, makin teukabô. Ata jih teukabô, Pak, kan, na kelebihan. Penyebab ureuëng teukabô na kelebihan, nyan hana kelebihan, na teukabô. Maka hantom tadeungoe awak peugah haba lagée nyoe, Pak. Ngon lôn bék peugok-gok droe, lôn hana péng. Keu hana meunan, kan? Pajan cit beuleu péng lé. Ha, nu kan? Salah saboh penyebab teukabô, teuga taibadah. Salah saboh penyebab teukabô malém, le iéleumé, luwah pendidikan, trok luwa nanggroe jak sikula. Nyan peuluang untuk teukabô ka na nyan. Ya kan? Ha, itu penyakit batin, wajib tataubat, Pak. Nyan taubat tingkat kedua ju takheun nyan. Nyang goh teuntée gadôh lom, bak tanyoe nyang ka hana lé desya tingkat pertama bunoe hana lé. Zina, Pak, hana, mabuk hana cit teungku lôn. Cucu ata gob, na, korupsi hana lôn. Jamaah, seumayang jamaah sabe lôn teungku. Hanya ta keudua goh teuntée goh gadôh teungku kan. Laén-laén nan, batin nan. Sulit diobati teungku kan. Han gadôh ngon malém barang nyan, Pak. Han gadôh ngon malém, jih ngon mujahadah gadôh jih. Malém kaya Abu ah. Mampu payah malém tabaca kitab. Nyang biasa lam masjid-masjid almaria na kitab, na kitab Sairus Salikin, na terjemahan. Tabaca aju meusijeuem ka malém. Bab dengki tabaca. Meutuléh nan ayat jih, meutuléh hadis jih, meutuléh sijeuem tabaca dan Isya. Kampung. Ka malém berarti. Na gadôh. Oh ha, nyan laén lom. Masalah gadôh laén lom jih. Nah, ban tu. Lagée tanyoe belajar buku kesehatan. Ék sehat, Pak. Tabaca buku kesehatan sijeuem, ma bak baca-baca nyan ék sehat. An, peucit nyang meuteumé, wawasan meuteumé tentang kesehatan. teuntang keuseuhatan. Meunyoe untuk sehat, nyan payah daftar lé bak dokto. Payah tapajoh makanan nyang geubi pajoh lé dokto, payah tahindar makanan nyang han geubi pajoh lé dokto. Baru bisa. Suhbah lé, bahasa kitab tasawuf geukheun suhbah. Suhbah ngon dokto, Pak. Jadi, udeb di bawah pimpinan dokto. Ka jeuet, Teungku. Maka apa kan contoh penyakit batin lain? Lagée dosa aman, Teungku. Nyan dosa, nyoe na aman lam batin nyan dosa nyan. Aman, Pak, kan lawan takut. Takut keu Allah, Pak, takut. Karena takut keu Allah. Nyan takut keu Allah nyan wajéb huköm jih. Deungon takut keu Allah keuh, Pak, baru ék tapeubuet peurintah, baru ék tapeujiôh larangan. Nah, jika batin tanyoe hana teumakot, pasti na lawan teumakot. Peue lawan teumakot? Aman, Teungku. Aman. Kan? Aman. Aman nyan desya, Teungku. Nyoe bék neupahami makna aman nyoe. Maka na deungon talakée doa sabe, "Ya Allah, jadikan negeri kami negeri yang aman," umpama jih. Kon aman nyan, makna aman hana lam batin rasa teumakot. Aman keudroe, Teungku. Nyan aman nyan wajéb taubat kan. Wajéb taubat, beumeurumpok khauf. Droe pat peue neutaubat lawét nyoe? Ha, datang nyoe, dek. Peue desya droe? Lôn, Teungku, ka hana teumakot sagai lôn. Meuseu lôn jak peugöt maksiet, peugöt ju. Meuseu lôn jak peugah nyang kon-kon, peugah ju, hana yo lôn keu Allah. Ha, nyan hana teumakot nyan wajéb taubat sehingga beumeurumpok teumakot. Nyoe contoh batin. Teumasok, Teungku, kan, peunyakét iyas nan jih, nyan bahaya that. Putôh asa bahasa Aceh. Putôh asa dari rahmat Allah. Ha, nyoe sang han geupeuamphon lé desya lôn, leupah jai kupeulaku desya. Nyang keunan bangan, putôh asa tanyoe. Nyan putôh asa nyan desya batin nyan. Wajéb taubat. Ya kan? Beumeurumpok raja. Raja nyoe kan lawan putôh asa, harapan nan jih. Na harapan. Bagaimanapun desya, bagaimanapun sempit masalah, rezeki nyan han gadôh nyan, nyan raja nan jih. Na meuharab bak Allah, Teungku. Nyoe batin mandum, Bapak, kan? Kemudian teumasok desya lom jaza, desya batin. Jaza nyoe, Teungku, kan? Meunyoe taterjemah mungkin lam bahasa tanyoe, mengeluh. Tapi jih soal até nyang kon soal babah. Maksud jih meunoe, Teungku. Tanyoe enggak bisa menerima kan kesulitan-kesulitan, bala-bala nyang geujok ateueh tanyoe. Sakét aneuk leupah trép pama jih. Sakét hana puléh-puléh, Pak. Habéh rumoh sakét nyoe, tamong rumoh sakét nyoe. Péng leupah jai ka habéh. Ya kan? Le lah musibah tanyoe atau meukeumat ngon masalah dum leupah jai. Nyan bala nyan. Seuharôh jih, Pak, jalan jih han sabar. Peue jalan jih? Tanyoe hana sabar. Hana sabar nyan keuh geukheun jaza. Ha, jadi sifeuet até nyan, nyoe taterjemah, apa kan, nyoe bahasa tanyoe mungkin mengeluh. Cuma teubiet bak babah meujan-jan jih. Kacau dah lah, orang glah-glah. Kan aku, yang teubiet na bak babah kan. Tapi jih kon peunyakét babah, peunyakét apa cit? Peunyakét batin. Peugah lé Imam Ghazali lam kitab apa ya, Minhaj cit sang, Minhajul Abidin. Kadang-kadang kan, ureueng bodoh, jaza nyan dianggap sabar, Pak. Geumeupép-pép, geumeupép-pép, geupeugah nyoe, geupeugah jih, geumeungeuluh. Alang geutôp sigoe, bang, ma peue tapeugah mah tasaba keudroe. Pane saba lom ka sijeuem meupép-pép. Ha, nunggu, kan? Ya, kan? Jih hana meupép-pép lé, hana meungeuluh lé. Jadi harus sabar, Pak. Hukum sabar na wajéb, kan? Cuman brat that sabar, Pak. Cit meungeuluh saja até tanyoe. Kan? Karena kan yang terjadi bak tanyoe hana sesuai ngon nafsu. Ya kan, Pak? Ha. Sithon sakét pun mangat tahadapi, kan? Ha, kan? Nyan bak peugah lôn saba, Teungku, nyan goh teuntèe lom, ah. Ha, ka jeuet, ha? Alheuh nyan ruqbah, nyang desya batén cit nyan, gemar keu donya. Gemar kepada megah, ingin dihormati di sana sini. Ruqbah nan jih, gemar kepada dunia. Nyan desya batén nyan. Bahaya that, hareuem huköm jih. Maka wajéb taubat bak meurumpok zuhud. Ha, ban. Zuhud lagu kan? Nah, zuhud na bahkan kon bèk le péng maksud jih zuhud. Ibadat batén saboh zuhud. Zuhud nyan Teungku, na ngon hana saban, nyan zuhud geukheun. Batée ngon méuh saban. Kon batée giok, bang. Batée yue bak ampla ma, ka hana yue mana, jak tacok sineuk. Hana peduli lé panitia masjid. Ha, batée kerikiran. Nyan bat na yue batée, bang. Hah? Hana. Meuseu ka tacok sineuk, 'oh trok rumoh gadoh, na sedih. Na payah baca Samadiyah? Hana, hana sedih. Berarti na ngon hana saban. Ka, nyan batée Teungku, péng item lagée nyan. Nyan nyoe ka item bak péng, nyan ka zuhud lagi. Nyan meunyoe berhasil tateumé, ya kan? Dua rakaat tapeubuet ibadat, nyoe tanyoe zuhud, leubeh afdal daripada ribuan rakaat dipeubuet lé ureuëng nyang gemar keu dunia. Nyang keu nyan keulebihan jih. Teumé insya Allah. Jamaah malam Selasa insya Allah keucit kana nyan. Ka zuhud. Ha, zuhud, Pak. Dua rakaat dipeubuet lé ureuëng zuhud leubeh afdal daripada ribuan rakaat dipeubuet lé ureuëng gemar keu donya. Lôn 1000 rakaat lôn seumayang. Teungku Khalis dua rakaat sagai. Nyan leubeh afdal Teungku Khalis. Pakon? Karena zuhud. Ureuëng zuhud pakon batén jih hana kalon kiri kanan. Lagée tanyoe galak keu sidroe aneuk dara, nyan han item leumah lé aneuk dara laén. Nyoe tanyoe ka hanya Allah. Maka meunyoe awak gemar keu donya, lôn mama jih, Allahu Akbar. Teuingat ju Teungku keu keudè lé teuingat. Tasiteungoh tameukat. Teungoh barang ka habéh cit, payah peusan ju. Deho tatransfer ju péng Medan. Pokok jih tanyoe saleuem mah kana ngon péng kan. Ka meudum lagut pokok jih. Kana model nyan kuat. Kon wak inoe, wak idéh tu kan. Ha, mbah, uma abée lé seumayang. Ya, mbah, mbah. Nyan payah taubat bah jadi. Ha, peue desya jih? Rukbah. Desya peue? Gemar keu donya. Gemar keu harta, nyan tamong keunan. Jih leubeh dari harta pakon jah. Jah nyan nyang ka tabunoe leubeh kureueng. Hawa that nan tanyoe lam até ureuëng tu. Nyang galak that tanyoe wan. Na iboh-boh lagée nyan. Bereh pak. Nyoe na droe gampông si ayu that ka pé kupi lom nyoe saboh glah. Ha kan? Ha, ha. Ka rukok cok ju, cok ju ke. Ha, ha. Ha, ha. Gana kan? Nyan jah nan jih leupah, nyan leubeh dari harta bahaya jih. Peugah lam kitab Iqadul Himam. Ya. Kaja Bapak. Kemudian termasuk cit penyakit batin, tadbir, ya, dan ikhtiar dan ihtimam bir rizqi. Lagée nyoe pak maksud jih. Tanyoe bak dalam mengatur hidup nyoe termasuk bah rezeki, tanyoe hana tameutawakal, Pak. Tanyoe tameu'en ngon keahlian droe ju. Tanyoe ka doktor, tanyoe ka S3, tanyoe ka malem, tanyoe ureuëng kaya, tanyoe na péng, ijazah na, keahlian na, relasi bagus, hubungan bagus. Si kamoe bak tatu nyoe nyang meunoe, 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 pulan, pulen, kenapa kan? Ngon keahlian tanyoe tameu'en, nyan desya nyan. Pakon Teungku? Karena hana talibatkan Allah dalam permainan. Maka hukum tawakal wajib. Hana tatawakal Teungku, keudroe ju tajak buet. La haula wala quwata nyan takheun-kheun mantong. Kan? Watée diazan bak masjid, "Hayya 'alas shalah." Peue taseuôt? La haula wala quwata illa billah. Nyan bak seuôt. Tapi bak hari-hari, hana nyan kalimat nyan. Na haula bak tanyoe, na quwata bak tanyoe. Ijazah S3 na, kuliah na tanyoe, malem na bak tanyoe, modal na bak tanyoe. Lôn bereh Teungku bak luwa tueng. Ha, ban. Kaya Pak Jari, nyan lagée nyan. Nyan desya nyan. Desya peue kan? Desya batin. Wajéb taubat, kiban taubat jih, bék lé meunan, kiban cit meugantung bak Allah, tawakal nan jih. Maka jih bak kon awak jok bak gob wakilah, kana keu wakilah. Lagée KUA peunikah aneuk, bapak han geutem peunikah keudroe. Geutawakal bak KUA. Makna tawakal, geujok urusan bak gob. Maka hai that, Teungku. Lagée tanyoe keudè na modal, modal pih na. Cuman hana watée tanyoe tajok bak gob, nyan tawakal. Maksud jih, ubé na urusan keudè, tapeuleueh bak jih. Buah jih peue bak? Teunang tanyoe. Kan teunang hana urusan tanyoe lé. Meunan kheueh ngon Allah, Pak. Peuleueh bak Allah. Dalam bekerja, dalam mengatur rezeki macam, nggak boleh berjalan sendiri. Harus, peue wak Aceh kheun peue, meutungkat. Ha, meutungkat wak Aceh kheun. Maksud jih berpegang. Kemudian na lom apa-apa, desya batin lom geukheun karahiyah nan jih. Peue nan jih? Karahiyah nyoe bak kon. Tanyoe hana seunang ngon keujadian ateueh tanyoe. Hana seunang nyoe, Pak. Padahai nyan bak rukun iman nyang keunam peue kan? Qada qadar nan jih. Ha, karahiyah, benci tanyoe. Batin tanyoe benci kepada kejadian yang tanyoe alami. Ha, makna nyang karahiyah, benci hati. Dih bék meunoe, ya, le that meudih nyang bak awak tanyoe. Ya kan, meudih. Napah, ha, kacau that dah. Ya, keuneuk, ha? Karahiyah. Hampir saban ngon tabunoe. Nyan, Pak, wajéb taubat, beumeurumpok ridha dan taslim. Beumeurumpok apa? Ha, ridha jih di ateueh saba jih. Meunyoe saba makna jih theun sakét. Meunyoe ridha, Pak, menikmati sakét. Pak jadi ka trok makam kan? Ka ayue keudeh. Ya kan? Ridha tu, ridha. Lagée Syekh Abdul Qadir Jailani teungoh seumeubeuet, ipeugah lé jamaah, "Abu, habéh umu aneuk." Ata aneuk Syekh Abdul Qadir Jailani padum, ah? 49 droe. Meuninggai dua droe, teungoh gobnyan seumeubeuet meuninggai. Ya. Oh, ka gét peumanoe ju beukeun, ya, na geutron dari meja, seumeubeuet ju. Nyan jak lom, "Abu, ka lheueh peukafan, ha, baju keunoe taseumayang beukeun." Ha, kan? Ha, nyoe tanyoe ka papan bunga, nyoe ka papan bunga jih, Pak. Selamat mati, pulan pulen, kan? Ha, ka lheueh seumayang dua droe, ha, ka, jak keubumikan ju sigoe. Geuduek ju ateueh meja, geulanjut lom pengajian ku. Maka jiôh dak ngon tanyoe kan. Nyoe tanyoe sibuleuen sigohlom meuninggai ka mulai hana seumeubeuet lé, hana ibadat, hana sibuleuen lheueh nyan lom papan bunga meusaboh gampông. Nyan ku. Syekh Abdul Qadir Jailani watée lahé aneuk nyoe geukheun. Kah manyét geukheun. Asai ka lahé, peue kheun? Kah manyét. Hana urusan. Ridha bandum ku. Ridha, ya. Bismillah. Ridha nyan menikmati sakit. Meunyoe sabar, mampu menahan sakit. Ya, baru. Nyoe tabeuet mangat that bak ibadat-ibadat, oh. Ya, pak pelaku jih. Nyoe teungoh sehat, gua kali nyang geujak aman, ha, nyoe. Ha, ha. Brat apak seulang lam idong, beuridha, seulang lam punggong meusakét 6 buleuen taéh, beuridha, kon mangat urusan nyan. Lôn ék teungku, ék goh keunong. Ha, kan? Ha, tapi nyoe kayém tabeuet-beuet meunoe, ha, kan? Setidak jih pemahaman tentang nyan ka na, ka jeuet cit. Ha? Begitu lebih kurang, ya. Kemudian, Pak Long, brok adab, ya, brok adab bak zahir, brok adab bak batin. Nyan desya nyan. Brok adab bak zahir, Pak, hana taseumayang, masjid ka ibang, tanyoe sehat, watée na meutajak pih, nyan kon brok adab, kan? Na brok adab, kan? Ka ibang bak masjid. Tanyoe hana halangan sapeue. Tadeungoe mantong, takheun lom bak ngon, ka ibang, ah. Bagah that watée. Ha. Boh kupi bacut, kupi teuma aku. Geukoyak. Ha, kana. Ha. Nyan brok adab. Bak peue brok adab? Bak zahir. Ha, na cit brok adab bak batin. Hai tabunoe, hai kan? Umpama kan nyoe lagèe lôn, bak nyoe lôn brôk niet keu droen, ka hana deuh neukalon keu Pak Abu Khalid kan, keu Teungku Khalid. Lôn lam até na hana mangat keu deungoe. Hana deuh neukalon keu. Tapi Allah geukalon até lôn. Ha, bang. Nyan lagèe droen brôk niet keu lôn. Hana deuh cit lôn kalon, bak. Malah lôn kalon seunyum-seunyum, lôn pike ka aman. Rupa jih ka bocor ban moto lôn. Ha, kan? Ha. Itu Teungku, geukalon até tanyoe, nyan payah taubat brôk adab model nyan. Ya kan? Maka jih kan ibadat lawan jih muraqabah geukheun. Peue nan? Muraqabah na muphom rabak. Lagèe tanyoe tamong lam ruang nyang na CCTV, peue nan? Atau ilôn-ilôn peue nan? Ah, CCTV, ai, pak ini, ai. Nyan lam kama sidroe tanyoe, sopan cit bajèe tanyoe, bang. Padahai sidroe tanyoe dak tameulhon pih jeuet. Cuma han takeujeuet peubuet karena na sentèan. Ikat iboh nyoe. Nyan nyoe tasalah beupakaian, leumah bandum bak komputer likeue dih. Ya kan aku? Jadi akhé jih tanyoe sopan. Pakon sopan? Karena tanyoe na muraqabah, merasa dipantau lé alat nyan. Nyoe kon CCTV, Allah Maha melihat dan Maha mengetahui. Tateupeue nyan, baru gadôh peunyakét tabunoe. Memang lôn hana teupeue lé droen brôk até keu droen, bak. Tapi Allah geukalon. Bak pike keu Allah nyan, nyan geukheun muraqabah nan jih. Ya. Nyang keu peureulèe suluk, bak, nonton suluk. Tawajuh kan penting kan? Tawajuh dulu. Nyang di Aceh nyang berkembang that, nyang tabuka inoe nyang paih singoh. Suluk tarikat Naqsyabandi nan jih. Ha, jih nyoe zikir jih, bak, phôn pèt mata, pèt mata. Lalu pèt mata nyan, peue tapeulaku tu? Lampu bèk trang that lagèe nyoe. Karena mata gawat that, bak. Ban meubleuet, leumah ju nunggu, iweng ju lé tanyoe. Ban leumah kan, jeuem hana baterai, maka poh 10 keu inoe ha. Ha, atau leumah lampu putôh, iweng ju lah ulèe. Ha, ka jih. Geupeugah lé Nabi bak Saidina Ali, "Ali, meunyoe meuzikir, pèt mata." Maka Syekh Kuala Singkili, sunat di dalam berzikir, beugeulap suasana jih, bah jeuet trang that. Nyan pih. Ingat keu desya, bak. Lalu tapèt mata peue taingat? Keu desya. Baru taistighfar 15 goe. Astaghfirullahalazim allazi, taistighfar. Lheueh taistighfar, tabaca Fatihah, tabaca Qulhu. Baru talanjut lom ingat kematian. Meunan ingat maté kan, taingat badan tanyoe ipeumanoe lé gob, ipeukafan lé gob. Kon gob tanyoe kafan, tanyoe teungoh ipeukafan. Tabayang keu ibalot badan tanyoe, bang. Hana iba bak masjid iseumayang, hana iba bak kubu, hana iseubeh. Oh, ya Allah, ngeri that. Ha, nyan cara tawajuh. Ha, kan? Baru zikir 5000 kali sigoe duek. Allah, Allah, Allah. Ngon até kheun. Nyan cara zikir tarekat, Pak. Nyan jilée berkembang that di Aceh. Kan? Jih le macam, nan jih tarekat Qadiriyah. Ha, nyang peutamong keunoe Syekh Hamzah Fansuri. Na cit tarekat Syattariyah nan jih. Nyang peutamong keunoe u Aceh, Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Na cit talôn peugah bunoe nyan tarekat Naqsyabandiyah. Nyang peutamong keunoe Abuya Muda Wali, Labuhan Haji. Nya, bah. Nyan payah ikot kan. Karena inan geulatih ibadat salah saboh jih muraqabah nyoe. Jih payah latih teungku. Bék peugah agama, Pak, poli payah talatih. Hanjeuet cok sepatu jak ikot turnamen ju nyang ka mabée teungku kan. Main bola teungku, bloe sepatu, bloe bajée, ikot ju turnamen. Kenapa jadi kan? Meupolisi payah na lheueh lewat na pendidikan lom. Ha, kan? Padum buleuen sigoe, baru nyan bertugas. Ha, jih meunan-meunan ju jih. Apalagi soal até leubeh brat lom butuh latihan. Enteuk tatawajoh tu. Ha, nyoe beuet meugreb lagèe nyoe hana pat tapajoh. Kan? Ha, nyoe ka hibang siat teuk nyang tapajoh. Nyoe geubeuleu ratib. Ha, nyoe kamoe kheun ratib 1000. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, ban. Royo neujak sabab bak angka 1000 nyan. Uma 1000 goe, kok piké ke. Keunan, na, na. Maksud jih zikir banyak-banyak. 200 goe na cit. Kan? Ladôm 300 goe teugantung watèe. Ha, ha. Ka jeuet, Pak? Nyoe goe habéh lom. Ka hibang, ka hibang Isya. Trép mantong? Oh, ya. Hanjeuet bang lé. Jadi kan, meunyoe ka brôk adab, baik brôk adab bak zahir, atau brôk adab bak batin. Brôk adab bak zahir, Pak, kan menyalahi buet tanyoe ngon syariat Nabi. Lagèe contoh ka, bak masjid seumayang jamaah, tanyoe na inan, hana tajak. Ya kan? Ha, lagèe nyan, nyan brôk adab bak zahir. Atau tapeubuet nyang menyalahi agama, brôk adab. Atau brôk adab bak peue bunoe? Bak batin, lagèe kuéh bak até tanyoe. Hana ék takalon gob. Nyan geukalon até tanyoe lé Allah. Itiga beh pi peulaku lam até, geuteupeue kan? Maka ubat jih muraqabah, Pak. Payah taubat tanyoe, bak meurumpok muraqabah. Maka, kemudian saboh teuk, tunggu. Desya saboh teuk, tadyi'ul auqat nan jih. Ha. Tadyi'ul auqat. Menyia-nyiakan waktu, menghabiskan waktu bak teumpat hana ridha Allah, hana pahala inan. Keu ibadat hanjeuet, Teungku. Ha, ban. Wajeuem, Teungku, kan, taduek keudè, cèt langèt inan. Nyan ék toe ngon Allah kan? Ha? Jiôh lah. Ha, bak keudè cèt langèt. Peugah bah kap guda, peugah bah keubeue inan kan, kan? Lhèh peue-peue tu. Kon mayang pih tapeugah dari SD, ai noh hai goh tapiôh-piôh lom. Ka padum thôn ka taprak abah. Ha? Nyan. Menyia-nyiakan waktu bak teumpat nyang hana toe ngon Allah, hana pahala inan. Ya kan? Nyan payah taubat, Pak, dengan jalan muhasabah tadi. Bak meurumpok muhasabah nyan ku makna jih kan tahitong droe sabe. Nyoe lôn kumeujak keudeh. Ka, ma meunyoe trok keudeh, peue pahala, peue desya nyang na, nyang ka na bangan. Sang desya, sabab kali kujak baroe desya. Oh, berarti han kujak lé uroe nyoe. Ha, nyan geukheun muhasabah. Wajéb taubat dari desya tadyi'ul auqat bak meurumpok, peue meurumpok apa? Muhasabah. Muhasabah nyang gèt that jih sabe-sabe watèe. Apa? Ya, sabe-sabe watèe nyoe lheueh Isya tu. Nyan ka lheueh beuet deuh kan seumayang Isya. Nyan mantong lam ibadat. Nyan lheueh woe nyan, hom jak. Ya, bak teungeut ke leubeh kureueng poh 12 tu. Kan padum jeuem tu kosong watèe. Ya kan? Nyan ho meuba bangan. Tanyong ju. Tanyong ju bak droe. Ha, tikadong bak pintoe rumoh, tanyong ju bak droe. Nyan ho an. Ha kan? Ha. Lah até jih nyang bèk tanyong abah ti deungoe lé ibu, nyan ngon soe peugah haba. Peue ka na ibu saboh teuk, ka na buet lom. Ha kan? Ha, ban tu. Nyoe kai tiek-tiek nah. Ha, 5 minit tu. Teumasok, Pak, bagah that nyoe bagah-bagah beumalem lam 5 minit tu. Kan? Desya batén lom teungku kan hijab. Desya apa? Hijab. Teuhijab Allah ngon alam semesta teungku. Hijab mah meutôp. Contoh, Pak, taiktikeuet bahwa nyoe taék caleg, menang dan kalah urusan Allah. Taiktikeuet nyan. Nyang tarasa laén lom, teugantung bak masyarakat. Nyang keu laén, Pak, laén yakin, laén rasa teuhijab. Bunoe tapeugah menang dan kalah, tayakini kon tapeugah, tayakini that menang teutap bak Allah, talo teutap bak Allah, urusan Allah kan. Tapi tarasakan, bang, teugantung bak masyarakat nyang ipiléh menang, nyang hana ipiléh. Maka jih tanyoe, bang, leubeh taburu masyarakat ketimbang taburu pencipta alam semesta. Hijab, syirik khafi nyan. Tauhid teungku, Meunyoe ka gadôh hijab, nyan geukheun tauhid tasawuf. Meunyoe mantong lam hijab, nyan geukheun akidah. Makajih keuleumahan akidah, lagée geupeugah lé Sirus Salikin, jiteuhijab Allah ngon alam. Maka geukheunlah tauhid akidah nyan tauhid awam. Makna awam, teuhijab Allah ngon alam nyoe, bang. Taiktikeuet rezeki dari Allah, tarasakan dari usaha tanyoe. Kan? Teuhijab Allah ngon alam, alam kan geutanyoe. Usaha tanyoe. Ha, ba. Nyan wajéb taubat. Ha, ba, ka jeuet nyan. Ha, nyan kasyaf nan jih nyan. Kasyaf nyan bahkan tersingkap lam batin tanyoe perbuatan Allah. Maka kan gadôhlah perbuatan tanyoe, maksud jih tanyoe hebat kon buet tanyoe, Pak, jadi. Tanyoe le péng kon buet tanyoe, tanyoe sehat, mandum teusingkap bak batin. Buet Allah bandum lagoe. Hana roh tanyoe lagoe. Nyang keu nyan makna la syarikalah. Hana syarikat. Ha, ban. Apui, Pak, hana terlibat dalam membakar. Nyan keu seubab sagai Nabi Ibrahim hana izin, Teungku. Meunyoe apui beubisa membakar dengan tabiat apui, nyan kafé tanyoe, taiktikeuet nyan. Nyang geupeugah ju lé Allah bak Nabi, bak apui. Ata kan dapu tot Nabi Ibrahim kan luwah jih, 9 meter kali 9, betoh luwah. Nong Abu Khalis nyan 5 meter. Ha, bangku itam mana? 9 meter. Keudeh 9 meter. Manyang jih 25 meter. Baru iplè kayèe lam nyan. Watèe ka gèt angoh, watèe ka gèt raya apui, baru tiek Nabi Ibrahim. Mangeuteubiet Nabi Ibrahim khem-khem uroe. Ka tahe awak nyan jih. Ya kan? Tapi kayèe nyan angoh bandum, Pak. Cicak-cicak lam nyan angoh bandum. Na cicak laman. Tacicak blah deh idong. Ha? Iboh lagèe, ha? Ha, iboh cicak. Maka geupeugah lam kitab Aqidatun Najin, sunat tapoh cicak, Pak. Nyoe na cicak inoe. Bèk itoh ék teulon lagèe uroe nyan kan nyoe. Bak balèe kan teungoh beuet bah cicak, rupa jih ateueh lôn saboh. Ipah bak idong ipeuduek. Ha, kan? Jadi sunat poh cicak, bang. Jadi, tanyoe nyoe ék jak bak masjid, poh-poh cicak keudroe, bang. Bèk hana meuteumé sapeue, ya. Pahala jamaah hana, meni kana pahala poh cicak. Karena jih idong blah deh. Hok blah toh idong. Blah Raja Namrud. Ha. Jadi, apa namanya? Enggak ada. La syarikalah. Jadi, tanyoe meunyoe teuhijab, syirik tanyoe, Pak. Syirik khafi nan jih. Nyang keujeuet, tanyoe le embong, Pak. Watèe le péng embong. Sebab pakon embong, tanisbah keu tanyoe, kan. Nyoe usaha lôn, lôn mita. Lôn hebat, lôn pendidikan, ini macam. Tanisbah keu tanyoe. Maka teukalah ria dan ujub. Maka jih, Pak, kan, leubeh kadang-kadang nyoe rahsia teupeue tanyoe. Tanyoe kadang-kadang leubeh brat tatakot keu makhluk ngon keu Allah. Keu baik, atasan tanyoe, leubeh polisi TNI nyan bereh that, Pak. Ya kan? Tak kamoe bak Polda wai. Siap ya niku. Ya kan? Hana urusan. Na lôn tanyong bak jari bak sidroe polisi ya. Si lôn kheun, ya. Alah, soe nan jih ka tuwoe lôn. Soe hebat Allah ngon pimpinan kah? Lôn ngon, memang peugah haba gok lawak. Teungku macam pertanyaan, hebat Allah lah, hebat lagi. Allah pencipta alam semesta. Ya, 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 ka beutôi, ya. Kutanyong saboh teuk, soe brat ka takot? Ka tahe jih, bang. Nyoe cit dia, bang. Soe brat ka takot? Nyang ka percaya kon hebat Allah, nyang ka takot toh brat? Oh, cit brat lé jih. Oh, teungku brat kutakot keu atasan lôn. Hantom pernah perintah gobnyan lôn abaikan. Tapi perintah Allah kaem lôn tinggai. Ya, teungku. Ya kan? Itu contoh kecil. Itu syirik. Ha, Pak. Tanyoe malèe, Pak, ngon makhluk. Tatakot keu makhluk. Hana mangat ngon makhluk. Allah taiktikeuet sagai. Maha hebat, maha agung, wujud qidam, baqa, peue lom. Mukhalafatuhu li hawadis, qudrat, iradat, tapatéh bandum. Tarasa hana. Maka Abuya pakat kamoe. Tanyoe tapudeb tauhid tasawuf. Peue beda jih, Abuya? Meunyoe akidah tapatéh na Allah, Meunyoe tauhid tasawuf, tarasakan keberadaan Allah. Ina beda jih. Beda rasa, Pak. Beda rasa dengan percaya. Lagée tanyoe patéh, peluru bahaya. Pat neuteupeue, bang, lôn kalon Hamas simeuprang ngon, soe nan kaplat nyan? Israel, kan? Ha, nyoe ka keuncatan senjata, no? Ha, kan? Inan lôn kalon peluru bahaya. Nyan ilmuwan. Bak tanyoe, na dalil, dalil jih Hamas. Kan? Pajan Teungku tarasa peluru, tagabong ngon Hamas. Tamat beudé, tamuprang. Inan keuh baru tarasakan bahaya peluru. Meunyoe goh rasa jih, percaya na jih. Beda, ban. Kemudian yang terakhir, padum minét tu watée? Hah? Oh, 5 minét tu. Nyan 55 itu, meh, pas 10 tu. Ha, kan? Ha, ha. Sebenar jih jeuet, bang, jih. Azan Isya nyan, meuranggajan jeuet. Yang penting bék ibang suboh. Atau watée seumayang panjang geujok lé Allah. Ya? Ha, cuman, nyoe bék na amai nyan, maksud lôn kan. Ji gadoh fadilah, fadilah awal waktu. Maknanya han gadoh sabab teungoh tabeuet. Keu apa? Ka 5 minét tu, ya? Ha, ha. Atau tapeukureueng bacut 4 minét seungoh. Ha, ni kan? Ha, ha. Na bacut nan, uyueb bacut na saboh teuk kalimat jih peue siangén noh. Nyan peue beda jih, ha? Ha, nyoe siangén teuk. Ha, geubek bacut. Bacut ka lheueh bunoe. Jadi, pat na taubat tingkat tinggi, ha, nyoe tingkat sufi, nyoe kon tingkat tanyoe. Ha, tanyoe ka sufi jih kira-kira jih keudeh. Ya kan? Yaitu, Teungku, taubat dari memandang alam kepada memandang Sang Pencipta. Ya, Pak. Na lam kitab Hikam, lam kitab tasawuf umum jih na meutuléh kalimat nyan. Wujuduka zambun laka. Wujudmu dosa bagimu. Itu peue maksud jih, Pak? Tanyoe pakon tapandang ada bak seulaén Allah, nyan syirik kan? Ha. Meunyoe ada, Teungku. Alam nyoe bahkan ji ada, si ada. Nyoe taiktikeuet alam hana ada, nyan kafé nyoe. Sebab taingkari kudrah Allah. Cuman keberadaan alam, jih kon keberadaan droe jih, jih buatan jih. Na hanya karena na Allah, dengan jalan geucipta lé Allah. Jadi, kon wujud droe jih, kon berdiri sendiri. Na muphom mak? Alam kon buatan jih, kon berdiri sendiri. Maka wujud alam, nyoe lam kitab Syiah Kuala geupeugah maujud bihi, ada dengan adanya Allah. Maksud dengan dicipta oleh Allah. Ma nyang toh cit syirik, tapeugöt sama-sama ada, Pak. Allah saboh ada, alam saboh ada, roh enggak, ji alam hana jih. Maksud hana, na jih kon na droe, kon berdiri sendiri, tapi na karena na Allah, dengan na Allah ni wujud jih kon wujud hakiki. Yang wujud hakiki adalah Allah, Pak. Lagée lampu, Pak. Lampu nyan kon wujud hakiki jih. Yang wujud hakiki kan pencipta lampu. Dicipta lampu lé jih, meuna teuk lampu. Berarti nyan buatan. Maka wujud lampu nyan kon wujud hakiki, wujud majazi na jih, wujud bayang. Jadi, oh, takalon lampu peue leumah, bang? Perbuatan pencipta lampu, kehendak pencipta lampu. Maka yang ada itu terlihatlah. Kon lampu, di takalon lampu leumah. Peue cit leumah? Pencipta lampu. Dia wujud hakiki. Lagi, maka tanyoe bisa memandang hakikat namanya. Maka di takalon alam nyoe yang lemah adalah mukawin, pencipta alam. Kon alam jih lemah. Kon lampu jih lemah, tapi pencipta alam, pencipta lampu. Jadi taubat bék kalon alam, wujuduka zambun laka. Wujud diri, kata Abuya Muda Wali, kuta syaitan. Ha, kan dikuasai oleh syaitan, Pak. Jadi maka taubat ureuëng sufi nyoe kan, taubat dari memandang alam, ya, selamanya memandang alam, taubat kepada memandang sang pencipta. Demikian Bapak-bapak, kita lanjut kembali. Na tambahan bacut, ureuëng taubat nasuha nyoe kan berutin istighfar. Sabe istighfar. Kon istighfar mayang-mayang, istighfar sedih memang. Geumeulakée jih sedih. Bék istighfar lagée nyoe. Teungoh istighfar ka mata gogo saho na mah. Astaghfirullahalazim, sijih na cit ijak. Astaghfirullahalazim, biasa teuleumah jih. Allazi la ilaha. Nyan pih istighfar. Ma jeuet cit daripada hana, bang. Nyoe kan istighfar mo memang seudih di dalam lakée, neupeuampon ya Allah, neupeuampon ya Allah. Nyan istighfar modern kan, nyoe ka rutin, nyan taubat ka iduek. Nyan taubat nasuha. Kemudian kan, desya singkirkan ju dengan segera sesuai ngon martabat tanyoe. Lagée tanyoe ureuëng awam nyoe, taubat tingkat pertama bunoe. Alian ngon-ngon hana gét, geser ju bacut-bacut, bang. Nyang lalée-lalée, nyang iwek-iwek sebeng keunoe, sebeng keudeh nyan, bék lé bergaul karena rusak kehidupan tanyoe. Cuman meunoe taniet, hana tameungon lé, bék taniet teulheueb tanyoe gara-gara gob, tapi teulheueb gob gara-gara tanyoe, lagée nyan taniet jih. Jadi menghindar. Baik demikian, insya Allah kita lanjut lagi yang akan datang ya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi, salli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.